ke nako ya hore re kene ka hara setsiketsi sa ke di bona tjena ka mohlophisi e moholo ntate re boela re amohela hape ka jeno ke odisa pulane hankgate mo a se dintlhaka se tla bolokwa mafelong a beke ena ka la botshelela yana ha tsetsane maseru mo seneng se setse a dile teng mong ha dintlhaka ke e mong wa diofisiri tse ke ileng ka kgahlwa ke tshebetso ya tsona ke qala le ho mo bona ka ha ke sa kgola le yena ke ne ke qale ho mo tseba nakong e aneng ke le mongodi e moholo lekaleng la kgwebo le mesebetsi e meholo nna le dihwai tse ding re teka hore mmuso o re thuse hore tlhahiso ya rona ya masimong e rekwe hantle ka mora ho qhallwa matsoho ke diofisiri tse itarabelang seodi se ne se kgobokanye diofisiri tsa bua le tse arabelang ka thata boteng ba rona ke tshwere buka ya molao oo di neng di lokela hore sebeletsa di ipatisitse le ona ka bomadimabe Mr Mphaka a pahaletsetswa bongoding ba mmuso pele re bona tema ditabeng tseo ka mokgwa o jwalo le ha a se a le bongoding ba mmuso Mr Mphaka o nnile a sebetsa hantle le mafapha a fapakaneng a neng a hloka bosebeletsi ba hae rona ba phusalatso ya mo Afrika o ne a re sebeletsa hantle a sa tsotelle hore ka nako e nngwe bao a neng a ba sebeletsa le bao a neng a sebetsa le bona ba ne ba re sheba ka lebitso la Kaini ba re tsekisa ho nyebekolla bobodu ba mmuso nakong eo ya lebotho la sepolesa la Togo ho tiisa hore monghadi Mphaka e ne e le monna wa sebele motho wa mantswe ya hae e ne e re ha menyenyetsi e tota e tlala naha ena ka marangrang e re o le kgatheng la ho kopanela mokga o motjha wa dipolotiki le rapolasi a re ha ho mokoko o llang jwalo ke enwa o bile o iketse ho batang e ntse e le setho se matla sa kobotata ya Basotho a sa ngala mokga a sa ka a sa engala ka mora ho hlolwa ke dikgetho tsa komiti ya yona jwalo ka ha e se e batla e le lelomolo la dilahla-marungwana dipolotiking tsa naha ena Basotho ba bonahala ba ntse ba risetsa mofuteng o motjha wa temo ba furalla wa bona wa dilemolemo e leng wa poone mabele le dinawa ba sekamela ditapoleng ba bile ba tshelela ho lema patata potso ya bohlokwa ke hore na mmuso o tla elellwa neng ke tlo tla da le cheese ka baka mo ba fetoletse mofuteng ona wa temo mmuso o etsa eng ka ho hlahisa haholo fela ka mokgwa o botebe ho ipapiswa le hore kgahlano le dijothollo ditapole le dipatata di hloka sesiu se kgethehileng ntle le moo di ka senyehela sehwai ha di ka dieha ho ya mmarakeng setjhaba sa mokgotlo se lla ka melata mesebetsing le dikgwebong tsa boitshukudu moraong ona bahlanka ba mmuso le bona ba tlalehwa ba ikakgetse ka setotswana hona dikgwebong tsa baitshukudu setjhaba sa mafutana se setse se kgodile dinala ho tseya utlwang seboko sa sona ho ja ke kgethile mmuso o neng o ita ka ho se fa dikwekwe le manna le bese dinosi boshodu ba boqhobane bo etsahetseng ka hara toropo ya Mafikeng le bokweta bo sa tswa etsahala ka hara torotswana ya Semonko moo ho bolailweng motho letsatsi le tjhabile hara batho ba bangata ke bopaki ba hore setjhaba sa Basotho se itshelela ka mohau wa Modimo fela puso e sebile ha e ba tswelelle bophelo ba mosebetsi le kgwebo ha e sa le letho la bohlokwa naheng ena sepolesa se lokela ho bonwa hohle ka hara metse le dikou tsa ditoropo se se fumaneha mebileng e meholo se hlahloba makoloi le baqodi ba
ona setšhaba ke se šaladile fela ha re kopaneng modimo halelang wa modimo kopaneng ka jeno ngakeng ya lefuladile lena ke lona lentswe le huwantseleng le re lekisang tsela ya hae. Shalom alaikum. Alaikum shalom. Long life. Long live. Mhlopise moholo long live. Autlwa putala. Kala wila haholo ntate. Look. Yeah, no. Hey. Setiketi ke sa ke di bona tjena ka mohlophise moholo.